Саха араадьытыгар тыыннаах дорҕоон. Үтүөкэйинэн Саха сирин олохтоохторо радиоҕытын улаатыннарын тыыннаах дорҕоон үлэтин саҕалыыр. Ырыа тойук киһэтиэр бигиннин бииргэ болун диэн баргытын ыҥырабыт, күндү истээччэрбит, бүгүн биһиги өрүү болорон курдук радиоҕа быһа пииргэ үлэлиибит. Уонна бүгүн биһиги ыалдьыттытын үөрэ-көтө билиһиннэрэбит, бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр Күннэй. Күннэй бүгүн бу оҕотох буолбатах, киниэхэ доҕуһуллу ый суола бөлөх кэлэн олорор, онон Күннэй дьэ баһаалыста музыканнаргын бэйэм билиһиннэр эрэ. Үтүө киэһэ болохтун, бука бары радионан истээччилэргэ, телевизорынан көрөөччүлэргэ. Сөп, мин бүгүн тыынах дорҕоҥҥо иккистээн кэллим. Иккистээн. Иллэрээ аһыл кэлэ сылдьыбытым. Былырын, былырын. Иллэрээ аһыл этэ. Иллэрээ аһыл этэ. Иллэрээ аһыл этэ. Былырын кыһын этэ гынама сылынан иллэрээ аһыл этэ. Аха. Уонна буллаана бүгүн халыҥ компания болан кэллибит. Нта ый суола диэн ааттаахпыт гынан баран ый суолуттан биһиэхэ билигин икки киһи бар. Сборнай да дьоно. Бас Семен Алексеев. Уонна гитара. Онян берехин хөп. Бар. Бар, аха. Гитара Айсен Федоров. Айсен аспыкка бара дии. Айсен аспыкка бара. Төрөөбүт күнэйин этэ. Төрөөбүт күнэ этэ. Өйдүүбүт. Сөп, онно боллаҕына, ону таһынан биһигини кытары клавишник Егор Ефимов бар. Егор Ефимов бардакка билэбит. Егору хаҥа билсиэххэ инди. Давай, Егор. Биһи музыкааммыт. Баяҥҥа бу хаҥа эмиэ музыканнаахпыт Даниил Алексеев. Уонна буоллаҕына биһиги били концертнай агентствобытын утум диэн кэсэрдэ проектаахпыт дии. Ол идеябытын химир тута сылдьабыт. Иннэ гынан бүгүн биһини кытары бэйэлэрин талааннаах төрөппүттэрин айылҕаларын халҕыыр музыканнар бааллар. Ол курдук бу Айтал Осипов, Дапсы Басиха Николай Осипов төрөппүт уола. Айтал Осипов эми биэҕэ хаджыбыта, байҕал бөлөҕүгүтта. Сөп, уонна Ровно бу месте олорбута индехта. Онно күннэ Алексеева, бары өккө билэр ырыһыппыт, мелодисткабыт Александра Алексеева эмиэ төрөппүт кыыһа. Сөп, Дьэ, халыҥ компания болон бүгүн дьэ. Аннык. Ырыанан саалыхайын күндү истээччилэрбит бу билигин ыалдьыттарбытын кытта билистибит. Мантан киэһэ ырыа тойук ылланыы. Онотон интриэрги ыытыылаах булаххытына күннэгэ эһиги бу студия арыйан кэлиэххитин сөп. Түлүпүөннэрбит 32 00 66 уонна 32 11 66. Бастакы ырыа ханныгый? Бастакы ырыа буллаҕына, тын мин айар үлэбэр эмиэ улахан баайы суолталаах ырыа хаста даҕаны концердэрбэр ыллаабытым, истиҥнэргэ ыллаабытым. Бүгүн эмиэ ыллаан иһитиннэриэхпин баҕарабын. Наталья Михайлова сайытылларгар баар буолуй. Аламай саскыны аҕалааты бар курутун бар болуй күн курдук ый курдук батыһа бараммат сырдыгым эн болуй Эн буолуй мин ырам гыната Сайыным саймарар салгына Күһүнүм көмүстээх күнүһэ кыһыным кырдьыбат эрэлэ Эн буолуй, бар буолуй Бар. Күнү доҕотор тыыннаах дорҕооҥҥо бүгүн күннэ ыалдьыттыыр биһиги биир сөбүлүүр ырыабытын иһиттибит ааспыкка мен бырыаны ыллаабытын кыдьык тыыннаах доҕуһуолунан бырыын аһаа үчүгдүк иһиллэр Атын баай дии. Дьэ бары оттон боппуруоска киирэ бүгүн бу Марина ыйыппыта бу хотурайан сольный концерин буолаары турар ону була бастакы тыыннаах концерт диэн ону хатаары дьоннор бары туохтианыылара эбитэ Уля элбэхтэ кэнсиэрдээбитэ хаттах бастакыны диэн тыыннаах доҕуһуолунан диэн аха ол именно бастакы сольнай кэнсиэрэ диэн сольнай Эти ме аата ырбаҕай рахайдан такуйда хатаабыппыт Антон буллаана бастакы сольнай диэн сольнай диэн тылхатаан тылбаастаабатаҕым се Энне гынанча бастакы тыыннаах диэн буоллун диэн буолбута тоҕо этэр чахчытын бастакы тыыннаах концерин буолар бу тыыннаах доҕуһуолунан диэн фонограмманан диэн буолбатах аха сөп онно буллаҕына бу иннинэ 2000 Биир 2002, 2005 уонна 2010 сылларга концерттии сылдьыбытым. Ол концерттэрим буллаҕына мин автор быһыытынан Мелодия. Музыка хоруйаммын ырыһыттарга тарҕатабын дии. Ону ол ырыһыттар, табаарыстарым ыллаабыттара, бэйэм аҕыйах ырыаны ыллаабытым. Оннооттон бу бэйэм туох диэн буоларый сольнай ыллааммын диэн аан бастаан концерттээн эрэбин. Кэнсиэр барыта улаата оҕотоҕун бэйэн толороҕун. Бэйэм толоробун уонна миигин кытары бу күннэй ыллаһыаҕа уонна өссө икки бэк вокаллаахпыт. Ити курдук составынан. Чахчы чоно туох баар ырыаларгын, бу атын ырыһыттарга биэрбит да ырыаларгын эмиэ толороҕун буллаа дии онно. Аты оннук диэн боробалаан көрүөхпүн баҕарабын. Аха, мин биле бу ааспыт бу быйыл миэхэ сүрбэ сылым буолар хэп айар үлэм сүрбэ Бу 2016 алга. 2000 аты бу сезон 2015 2016 алга хэп. Аны буллаҕына хас тохтен буолары биле аан бастаан хуруйан бараммын тарҕатылыр буллаам дии. Маннык чыычаах буолан бары көтөн баран хаалаллар. Антон бу киэһэ буоллаан аламмын, хомуйтаан бараммын биир концерт курдук оҥорон таһаарыахпын баҕарабын. Аха, үчүгэй. Миэхэ истээччи эрийдэ диэтилэр. Холбуохайыҥ. Алло. Тартан эрийдибит. Браво. Күннэйгэ вопрос То бу кини на фонограмманда ыллаабыт кыыс буоллаҕа. Ото бу тыыннаах музыканан сопровождениетыгар киниэхэ ыарахан буолбатах да бу дьоннор оонньуулара дьоннор настроениелара игин көрөллөрө игин кынчарыйаллара хайыыллара ырыатын темпатыгар сас түбэспэтэҕинэ холобура игин онно онон ыарахан буолбатах да тугая Аа, наачы вопрос. Дьикти ыйытыы буолла. Аха, потом биллэн туран инник проблема бар буолааччы. Хаһааҥҥыттан тыыннаах доҕуһуолунан толороҕунуй диэн онно Опсайынан билим Эбин аннык биэрэ хаһабыжа вопрос. туох дии мин аранжировщиктары кытары холобур үлэлиибин дии мин онно аранжировщик буолан үлэлиибит дии например фонограмма оҥорор киһибит да аны кинини кытары олорон эрэ бile хөп түбэсиһиэхпитин наада икки киһи сөп икки киһи сөп түбэсиһэн биир ханаҕа киирэммит биир үчүгэй аранжировка оҥорон таһаарарбыт сыалай үлэ буллабыт да оттон манна буоланар элбэх киһи олорор дии ол бары хөп түбэсиһэн оннук миигин өйдүүр болохторо дуо диэн мин хайыыр этим маннык долгуйар долгуйар этим аата токкуйдуур этим уонна чахчы этиэппитин курдук истээччиппитин курдук эр баҕай бэйэм бөлөхпүн көрдөөбүтүм уонна миигин өйдүүр бөлөҕү эр баай булбатаҕым уонна араһа суох буолах тиһэн ыарыттахпына бу саас устар миигин бу ый суола бөлөҕү кытары билсиһиннэрэн биһи үлэлээн киирэн барбыппыт уонна Хас сыллаах атай? 2013 2013 сыллаах 13-кэ Өссө гастролларга дьуукыт. 13-кэ билсэн үлэлээн киирэн күһүҥҥүттэн үлэлээн киирэн баран бараммыт бастакы истиҥ концербит 13 сыл кыһыныгар буолбута. Аха, ити курдук наһаа үчүгэйдик тапсан, аны туран били бэйэм бу киэҥ эйгэҕэ мэлдьи таһаарар ырыаларбыттан ураты өссө экспериментальнай ырыаларбын эмиэ тута өйдөөннөр, тута доҕоҕолго түһэрэллэр, маны биир сүр буланнар оонньообуттарыгар олус сөхпүтүм уонна олус үөрбүтүм. Ити мин санаабар ырыһыкка барытыгар инник буолбата буолуо. Онно мин бу уолаттары кытары үлэлии сылдьарбыттан олус диэн дьоллонобун. Ким даҕаны онно күннэ ыллыы турдаҕына бу оттортон кынчарыйбата буолуо диэх. Арааһаннаттан бары биир ситимҥэ биир хаддар эйгэҕэ киирэн хаалар буоллаххыт дии ырыа оҥоһулларгар эмиэ. Аха, онно курдук буолар. Ити бэйэтэ туспа маннык. Тура биир сүр үөскүүр маннык репетициялыы сырыттахха сөп. Уонна хайдара хим биир санаанан оонньуугун, биир санаанан туох диэн буоларый? Биир тыҥҥа киирэн Биир биир маннык долгуҥҥа киирэн хаалаҕын, биир тыҥҥа киирэн хаалаҕын. Бу китанчы уоню сылтан саас устаргытта бу хаста кэнсиэри оҥордуу гастроллаатыт онно бу ыллыы дьырыраларгыттан ый суолу бөлөҕү кытта тэҥҥэ запистаабыт ырыаларгыт бааллар дүннэ чыста тыннаах бөлөҕүнэн. Оттон бу билигин альбом устаһаджабыт. Туга инструменнара уһуллан бүппүттэрэ. Билигин сведенияларын хаджаллар, хаджаллар уонна туох куоласпын устаһаджабын. Уонна бу консервер альбомун бэлэм буолан тахса диэн эрэнэбин. Уонна 12 ырыалаах бүтүн альбом буолан тахсыахтаах. Сөп. Биһиэхэ өссө истээччэрийдэ. Алло. Үтүө күн буоллун, үтүө. Үтүө киэһэ. Үтүө киэһэни. Киэһэни. Дьокуускайтан аҥарабын. Күннэйи итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Бу саргылаах Саҥа дьыл үүммүтүнэн уонна бу аҕыс эфиргэ тахсан дьонун-сэргэтин сайыннара ыллыы-туойа олорорунан дьолу-соргуну баҕарабын, бары үтүөнү өссө дылааннары дабайарын баҕарабын. Уонна Таатта туһунан үчүгэй ырыалаах этэ. Ону ыллыырыгар көрдөһөбүн. Уонна буоллаҕына суох. Кинини хайдах эрэ алҕас истибитим дуу, кырдьык дуу, баҕар оннук буолуо дуу. Композитор диэн курдук истибитим ээ. Композитор курдук этэ. Ону ол өттүнэн кини ол өттүнэн үлэлээххин дуу диэн ыйытыахпын. Сөп. Сөп, махтал буоллун. Таатта диэн ырыаны бүгүн хайаан даҕаны ыллыахпыт. Сөп уонна композитор диэн оттон ырыа айааччы, музыка айааччы киһи буолар буоллаҕа дии. Мин композитор үөрэххэ үөрэммэтэҕим. Ол гынан баран оттон ырыалары оҥоробун, аранжировкалары оҥоробун. Уонна мелодистар союзтарыгар бааргын дии. Мелодистар союзтар баарбын. Оттон биһиги билэбит эн ырыаҕын дьэ эстрадаттан өлбөх элбэх артыыс толорор, ыллыыр. Онно буллаҕына кэнники кэмҥэ хайда эрэ күннэй бу биэрбит ырыата диэн холобур радио үлэлиир киһи быытан маннык аҕалаллара хадыра чаан хаалла кэтэһэр курдукпут. Аха, ну хаҥа ырыа хуруллара хайдаҕай айыллара? Оттон кэлин бу хайда эрэ үксүн бэйэбэр эрэ хоруйабын, бэйэм туох бэйэм эркин дьоҥҥо хоруйабын бу хататаата күннэргэ хоруйбутум ырыа. Уонна кэлин буоллаҕына аа биһиги бу ким эстрада театрыгар тыыммын ылан тыҥҥар холбоо диэн спектакльга анаан Кеша Лебедевка хоруйбутум. Онтукатын устан таһаара илик өссө. Ханнык ханнык ырыаны эйинин улаабытай? Онно буллаҕына Бүтэһик ырыата да дьэ? Хоох бастакы ырыата. Бастакы ырыата. Мин чаҕарыйа Аа, терене дьэ. Сөп уонна Атын бу устан ырыһыттарга наан диэн кыдьык кэлин хоруйбакка сылдьабын. Өссө даҕаны хоруйуоҕум. Бүтэрийэллэр кэпсэтиэхэйин. Алло. Алло. Үтүө киэһэни. Үтүө киэһэни. Бу аҕа сэриигэ тахсыбыт ырыаһыта дьэ итиити истиҥҥэ эҕэрдэлиибит. Махтал. Бу туох наһаа үчүгэйдик ыллыыр кыыс бу. Айар саха сиригэр үчүгэйи саха сирин аатырдар кыыс. Ону мин маннык этиилээхпин. Ити холобура суруйааччылар бааллар дии, хоһоон игин суруйаллар дии. Ол онтон дьэ ханнык суруйааччыны сөбүлүүгүн диэн ыйытаары гынабын уонна ити холобура билигин Аммаҕа Амма Бөтүнүгэр Уйбаан Кэрээкин Бөтүүнүскэй диэн хоһоон ырыа бөҕөнү суруйар киһи баар. Ол кэриҥэтиттэн биир эмэ ырыаны ыллаан ыллаабытын дуо диэн ыйытаары гынабын баһыы буолан. Махтал. Уйбаан Бүттүүнскэй хоһооннорун этэр эбит. Дьара. Мин хоһоон ырыа суруйарбар устунан хоһооннорго маннык тугум тохтен буолары иэйиим атаах соҕус. Мен төбөбүттэн ин тутулуга хоох сөп. Ханнык эрэ хоһоонньукка хоруйар, ханнык эрэ хоһоонньукка хоруйбат диэби курдук. Онно буоллаҕына үксүн тапсан Сайа хоһоонугар Күннүк Орустыров Семен Данилов Томус Михайлов хоһоонноругар суруйабын. Мария Алексеева диэн Тааттаттан төрүттээх эмиэ биир үчүгэй поэтесса бар. Киниэхэ суруйабын. Уйбаан Бүтүнскэй диэн туох хоһооннорун өссө көрө иликпин. Хоһооннордаах. Ону көрөр оттон билигин дьэ ханнык тааттабар диэн көрдөспүттэрэ дии. Аха, билигин буллаҕына Ону дуу, атын дуу? Аха, билигин тааттаны ыллыахпыт. Эдьиий Марина репертуарыттан бу табаарыстарым Константин Тимофеев, Иван Семенов Чубай клип устубуттара. Наһаа үчүгэй клип. Тахсыбыта. Кинилэргэ сэтэгэр махтабын тиэрдэбин. Уонна уонна дьэ, ырыабытын булан көрүөххэ. Дьэристиэхэйин күнүн оҕоттор, биэхэ тыынаа дорҕооҥҥо ыалдьыттыыр күннэй. Харсыһар улургу тумуллар Бойунну туттубут Бухатыр курдуктар Аңаттар аластар Алар диричараңдар Бу туспаттахтар Бу сулга муралар Аңаттар аластар Алар диричараңдар Бу туспаттахтар Бу сулга муралар Суон субуппут суламаҥан хатыҥа кыбыста туттубут кыыс оҕо ханыыта сидэри симэммит сири киритэтиҥэ дьиктитик тулуйбут дьиибэрэ буолэҥэ сидэри симэммит сири киритэтиҥэ дьиктитик тулуйбут дьиибэрэ буолэҥэ. Үтүөкэн бу сиргэ үлэһит киитэ барыха мин дьиэбэр балама кэл диэтэ көрүсүөр дьолунан көрү тутта ким хоһо уоссаттан дуоһуйан утуйдум хоно көрүсүөр дьолунан көрү тутта ким хоһо уоссаттан дуоһуйан утуйдум хоно. Талаҕа мускуллар тааттамын көх хонуута сүрэхпэр кутуллар сүүрүктээх даута кырын баҥкылларын кырдан биэрэрдии көмүстээх кынатын көтүтэн эрэрдии кырын баҥкылларын кырдан биэрэрдии көмүстээх кынатын көтүтэн эрэрдии. Охо, бай киде доҕоттор, маннык Наһаа үчүгэй. болуохтаах. Наһаа үчүгэй истэн аастыбыт, самаан сайыны санаатыбыт, олох клип көстөрдүү харахпытыгар уонна кыдьык ити клип бу ырыа өссө киэҥ эйгэҕэ тахсарыгар биһирэнэригэр олох төрүт буолбут быһыылаах. Онуттан клиптэр тустарынан эдэрэ таарыччы эн клиптэрин хайдара барыта оригинальный буолар, хайдара барыта атын баайы идеялаах буолар. Итини бэйэн толкуйдааччыгын дуу эбэтэр ким эрэ эйиэхэ идея киллэрэр дуу? Режиссер эбэтэр сүрүн ити толкуйдааһына дуу? Антиоттон мин санаабар хамаандаттан наһаа тутулуктаах. Аны мин наһаа үчүгэй хамаанданы кытары билир буоламмын дии саныыбын. Инник бары иилэрин дууһаларын ууран тураннар туох идея бөҕөтүн киллэрэн, үлэ бөҕөтүн үлэлээн таһаараллар. Инньэ гынан били хайда эрэ киһи астынар буолан тахсыахтаах диэн баҕа санаалаахпын. Уксан туохха барытыгар онно санаалаахпын. Онно бу холобур кэнсиэрбэр билигин эмиэ хомуйан олорор хамаандам эмиэ барыта наһаа үчүгдүк сыһыаннаһар буолан, сүрэҕиттэн элбиир буолан хайда эрэ үчүгэй программа хатанан иһэр дии саныыбын. Уксанан тулалыыр дьоммор түгэнинэн туһанан махталбын тиэрдэбин. Эйин кытта үлэлиир дьоҥҥо. Миигин кытары үлэлиир дьоммор, миигин өйүүр дьоҥҥо. Билигин биһи кылгас рекламаҕа барыахпыт, ол кэнниттэн салгыы кэпсэтиэхпит. Радионаҕа радио долгунугар биһигинниин бииргэ буолуҥ. Өссө төгүл үтүө киэһэнэн Саха сирин олохтоохторо радиотын улаханнык холбоон бүгүн биһитинэ Дорҕоон студиябытыгар ыалдьыттыыр күннэй. Радиотын тоҕо холбоон диир буоллахпытына, ол аата биһи эһиэхэ ырыа тойук иһитиннэриэхпитин баҕарабыт, оннуттан Улаатыннарын диэн. Улаатыннарын диэн. Тыыннаах музыканан бүгүн биһиги ыалдьыттарбыт Оннук. Күннэй халгыы кэпсэтиэххэ, оттон билигин дьэ толороору олорор ырыаҥ туһунан кэпсээрэ. Тити Маара этэн харбытым курдук араас ырыаһыттарга ырыаларбын биэрэн ыллаппытым. Ол курдук олус элбэх ырыанан Анатолий Бурнашов ый кыыһа курдук ырыаһыттар ыллыыллар. То уонна упсунан доҕордорум, достарым биирдиилээн, иккилээн ырыа бөҕөтүн ылбыттара. Олортон хомуйан бараммын сорох ырыаларбын бу консервер бэйэм ыллаары сылдьабын. Онно ол онтон биирдэстэрин ыллыахпын баҕарабын. Бу ырыаны арба түһээммин арыйбытым сэ. Түүлгэр. Түүлбэр, аха, түүлбэр музыка киирбитэ, онтон уһуктан кэлэн бараммын тута бараммын Сайа кинигэтин арыйахсан бараммын хоһоон булан баран куплетын суруйбутум. Матыыба бастаан киирбитэ. Бастаан припева киирбитэ, музыкада киирбитэ, онтон тиийэммин арыйбытым арай ол махтанабын диэн ааттаах хоһоон баар эбит. Аныламмын уурбутум, онно куплетын суруйбутум, онно тута арыы болан хаалбыта. Ити ырыы хуруйааччыларга наар инник буолар эбит дии. Наар буолбат эмиэхэ Хайдах үксүн оннук буолар. Бастаан Мин аахпытым холур. Пол Маккарти эмиэ оннук уруйбут үһү. Даже бу Түүллэригэр Сергей Попов үрүҥ күнүн халлааным диэн ырыатын эмиэ түүн. Утуя түүн уһуктан кэлэн уһуктан кэлэн баран даже статьяты бар уһуктан кэлэн баран сразу суруйан киирэн барбыт. Тайын наар болбата болу хедэх болу. Хедэх оҕус. Табыллар ыраларын буолуктан септен. Чынан түлтен тахсыбыт ыраны. Дәрі бар истебит. Маннык кэрэ түгэннэри Маннык истиҥ иэйиилэри Күндү киһим эйигинниин Махтанабын билбиппиттэн Дьоллоох далай уларыгар долгун буолан устубуппар добун ырыа дуораныгар Дорҕон буолан тыллыбыппар күндү киһим доҕоччугуом махтанабын эйиэхэҕэ Эдэр сааспын киэргэппиккэр эрэйдэнэ таптаабыккар Күндү киһим эйиэхэҕэ махтанабын үйэлэргэ Дьоллоох далай уларыгар долгун буолан устубуппар добун ырыа дуораныгар Дорҕоон буолан тыллыбыппар күндү киһим доҕоччугуом махтанабын эйиэхэҕэ Дьоллоох далай уларыгар долгун буолан устубуппар добун ырыа дуораныгар Дорҕон буолан тыллыбыппар күндү киһим доҕоччугум махтанабын эйиэхэҕэ Дьоллоох далай уларыгар долгун буолан устубуппар добун ырыа дуораныгар Дорҕон буолан тыллыбыппар күндү киһим доҕоччугум махтанабын эйиэхэҕэ махтанабын эйиэхэҕэ Махтал буолуохтун. Сайа тылларыгар күннэй мелодиятыгар уонна толоруутугар махтанабын. Аһоо эрэ. Наһаа үчүгэй. Күннэй оттон бу билигин эстрада государственнай театрыгар үлэлиигин. Дьэ туох дуоһунаска үлэлиигиний, үлэҥ хайысхата тугуй онно? Мин эстрада театрыгар бу ааспыт саастан хагалаан үлэлиибин. Биир сыл буолан эрэр эбит хайыбыйа. Концертно-продюсерскай салалта начальника диэн ааттаах дуоһунастаахпын. Оттон бу уопсайынан буолар тэрээһиннэри, артыыстары, творческай бөлөҕү барытын үлэтин халайан олорор кылгастык эттэххэ оннук үлэлээхпин. Ону холобур билигин эн дьону дьаһайар диэбит курдук начальник буолаан дии. Ону инник үлэ эйиэхэ айар үлэҕэр мэһэйдээбэт да хайда эрэ тыыным быары ниим били хороҕор этэллэр дии олордон кэбистэхтэринэ киһини кабинекка олордохторуна дуу хайдахтарына айар үлэбэр атахтыыр эбит игин диир дьону истээччибин. Отоннук буолуон сөп буолуо аха ол гынан баран били Туох үлэлии сылдьар маннык иэйиин күүстээх буоллаҕына хайда эрэ кэлэр буолар эбит сөп бир музыка. Бириэмэ булуохха наада. Маннык ханна эрэ хааман иһэҥҥин тугу эрэ гына сылдьаҥын эмискэ музыка киирэн кэллэҕинэ диктофоҥҥа ылан записьтаамын устан кээспэтэххинэ умнуллан хаалар иҥинниир чэ устунан. Ол иһин а то айар үлэҕэ конечно туох быыс булан ылар уустук соҕус. Онно иһин биир бэйэҥ эйгэм буллаа дии. Холобур атын олох хонтуораҕа тиийэн кумааҕы үлэтин дуу туохту отчет бухгалтерия диэн курдук буотах буллаа дии. Ата оннук аха. Мин основном били тэрийэр үлэнэн дьарыктаммытым иһин ыраатта дии. Туох Аан бастаан туох диэн эдэр ыччат министерствотын урукку министра Георгий Куркутов биирдэн ырынылан эн арай биһиэхэ баал, баал молодежи тэрийбэккин да диэн соһуппута. Мин онно үлэлээбэт этим соннук ону ылсыбытым. Онтон Онно концертери тэрийэр этим булаа дии. Ото бэйэбит концертербитин тэрийэр буолбут. Онтон хаһан даҕаны инник хакааһынан диэн үлэлээбэтэх буолан. Онно ылан ылсан көрбүтүм, сөбүлээбитим. Онтон дьэ олох Режиссер да быһыытынан режиссер. Режиссер диэн буолбат маннык туох сценарийын хуруйабын, идеятын токкуйдуубун, туох хана туруохтааҕын барытын сүрүн тэрийээччи диэн буолар. Бүтэһик тугун бал чемпионум да? Бу бал чемпионов китайыппытым эмиэ. Ол иһин хайдара эмиэ тэрийэр үлэнин тиһэргиир буоламмын туох бу билиҥҥи үлэбин кытары дьүөрэлээх курдук. Ну төһө ирдэбиллээххиний үлэҕэр да буоллун, уопсайынан олоххо доҕотторгор, баар бу музыканнаргар да буоллун. Онтон били перфекционизм диэн баар дии. Ол кыратык баар быһыылаах ол иһин ороҕор хайааччым туох диэн буоларый туйуллааччым били туох эрэ хатамматаҕынан иҥин. Ол гынан баран оттон хин бир киһи киһини өйдөөн хайда эрэ маннык өйдөһөн туох компромисс булан хайаан үлэлиигин буллаа дии. Онон үлэбэр даҕаны музыканнарым даҕаны бары үчүгэйдик эппиэтинэстээх баатык сыһыаннаһаллар, бары профессионально үлэлииллэр, инньэ гынан итиннэ миэхэ үчүгэй судургу соҕус дии саныыбын. Кэнсиэр кулун тутар алтыс уонна сэттис күннэригэр ди икки күн. Икки күн ол иккилии концерт. Ол сайт түөрт концерт буолар. Саха театрыгар. Саха театрыгар ити площадкатыттан тутулуктаах этэ дуу, эбэтэр эрдэттэн олох икки күн оҥоруом диэн былааннаах этин дуу? Оттон мин били истиҥ кэнсиэргэ туох Саха театрыгар кэнсиэрдээбиппит иккитэ. Онно буолла хайдара Саха театрын маннык дьонун да кытары бэйэтин халгынын да кытары дьүөрэлэһэн хаалбыппыт. Уонна били мин бу иннинэ буолбут кэнсиэрдэрбэр хайдара бэйэм маннык ким кэлэн олорорун да үгүн көрбөт курдук этим сөп. Онтон билигин буллаҕына хайда эрэ миэхэ камерный компактный соҕус. Ким ким мин ырыаларбын истэр эбитий, хайдах дьоннор кэлэллэр эбитий диэн көрүөхпүн баҕарабын. Саха театра били хайда эрэ чөкө буолан көстөр бары маннык бараларын ытыскар тутан олороҕун. Ол иһин бараларын көрөммүн хас биирдиилэригэр махтаныахпын баҕарабын. Хайда эрэ бу сүрбэ халы быһа миигин истибит дьоннор бааллар эбит диэммин оннук диэн санааттан уонна буоллаҕына оттон түөрт концерт диэн буола били туох ороскуоппут наһаа элбэх буолан тахсар концергэ наар оннук буолан таххар ол иһин икки концерт оҥордохпутуна сатаан хабыммаппыт ол иһин итинник буолар Уонна бу бырааһынньык күннэрэ бырааһынньык күннэрэ онон бэртээхэй бэлэх буолу дии саныыбын. Кэтэһэр киһи элбэх. Оннук буолу диэн. Оны бу датаан эрдэттэн талбытын да бу күннэргэ мин хайааннаан былырын манна биһи библиотекаларынан эмиэ диэн турандаахын хүббэ хыллааҕы кэнсиэрбин хайаан оҥоруохтаахпыт ону арайта мин санаабынан бастакы рекламата арайта саҥа дьылын иттен Бастакы афишалар көстөн киирэн барбыттара. Мин концердерим туох даталара эрдэттэн билээччилэр аха били ханнык эрдэттэн бэлэмнэнэр барар буолан син бир аха эрдэттэн былааннанар буолан тыыннаах концерт били өр баа бэлэмнэнэр син бир ол иһин былаан олох эрдэттэн хаҥа дьылын иттен аха чахчы биллибит. Блин бу составы кытта неделя хаста репетициялигини уонна репетиция төһө бириэмэ тиийэрий хас бириэмэ булуохтааҕый уонна наһаа уһун буллан эмиэ халаалаах була наһаа кылгас буолаана эмиэ аһары кылгас буолааччы олорон туран киирэн бардахтарына саамай сөп бириэмэ хас буолар эбит олор бириэмэдэн гытан көрдөх Түөттэ иҥи мустабыт түөттэ бэстэ мустабыт неделяҕа аха уонна иккили час оонньуубут иккили час иккили икки ардыы час хэп оҥорор ол аха били бастаан туохпутугар өр этэ аан бастаан ырыаларбытын хаҥа таҥарбытыгар өр хоҕус буолааччы түүҥҥэҥэ олорооччубут онтон билигин программабыт бэлэм буолан били Хаҕалныаттан бүтүөр да барабыт уонна ханна эрэ тиийэммит ээ манна маннык гына эрэйбиттэн көннөрө түһэн бараммыт өссө халгы баран иһэбит. Инньэ гынан били икки ҥаар чааска дылы уһуур сороҕор уонна маннык блоктарынан эйин эрбиисилиэбит чараһынайдаан. Онно икки ҥаар чаастан уһаатын даҕаны хылайан киирэн бараҕын чахчы. Оннук. Аччыктаан хайаан. Икки час чоҕуна сүрүн. Идеята туга то маннык обраһын инди куду билиҥҥи көрөөччү холобур ирдэбиллээх баайдын көрөөччү им биир артыыһы бу ырыатын тойугун эрэ истэ тиийбэт кэнсиэргэ Кини иһин биир бу тас көрүҥүттэн эмиэ дуоһуйуулыахтаах, артыыс таҥаһыттан дуу, туттан дуу. Оннук ол түтүгэр үлэ хайдаҕай? Ата билэн туран көрөөччү истээччи да көрөөччү даҕаны ирдиир. Онна биле туох эрэ сонуну көрүөн баҕарар. Онна мин миэхэ олор туох баар биле. Тугу эрэ оҥоробун дии. Онтон була ону түктэн киирэн бардахтар үөрэбин. Ээ улаата Мин идеябын ылбыт. Тугу эрэ үчүгэйин оҥорбут эбиппин, аха тугу эрэ туһалаан оҥорбут эбиппин диэн. Бу хырык эмиэ аны маны токкуйду сылдьабын. Оннотон Тохтиэхпин, кэпсиэхпин наһаа баҕарбаппын. Барытын арыйыахпын диye. Оттон технически бу Саха театрыгар хаһан да турбатах уустук холбону буолуохтаах. Сөп, звуки свет тэрилтэ олох күүскэ үлэлэһэр сылдьар. Оттон туох киһи быытынан ыйытык баран төһө мощность хайырый? Төһө күүстээх Атын Звук звук өттүгэр. Стадион батах буолаа дии. Саха театрыгар сөптөөх туох буолар, тыас уус буолар. Хас оттон билмин. Аха. Ой, киловатта хас буоларый? 30 30 30 наһаа элбэх буолара буолуо дии. Сыаналыын сыаналыын тастын брата 30 буолар да. Онуттан зала хин кыра дии улахан зал буолбута. Кыахпыт 30 киловаттка баар. Ону зал төһө дьон дьүлэйбэттэрин курдук гына уонна дуоһуйан хаалларын курдук гына орто таһаарыахтара. Звукорежиссерым эмиэ механабар Саха сиригэр биир хаамай чаҕылхай звукорежиссер. Кими? Ким Андрей Дмитриев. Андрей Дмитриев. Каспер. Каспер диэнин билэбит биһиги. Икки саата фин маньяк. Браво. Аха, сөп. Онно буллаҕына Тух хас били мин ырыаларым хайысхалара элбэх араһанай араһанай буоланнар сөп ону өр тукуйдаан тукуйдаан баран хас да консервы биир концерга оҥоробун диэн диэхпин. Онтон хайдах буолан тахарын Блок индия кудук түһмэх индия кудук болар болу да. А то опсынан хас да консервы биир концерга холбоото хайдах болар эбитий диэн көрөхөтүн баҕарар булахатына кэлэҥҥит Да, өссө интерес үөскээтэ диэбит курдук. Өссө дьэ билигин төрдүс ырыабытар Кирихай ханнык ырыаны билигин толороҕунуй? Билигин буллаҕына Токуйдаан-токуйдаан бараммыт биир хаамай сөбүлүүр ырыабытын толорохпутун баҕарабыт. Ааспыкка кэлэммит кыра хастаабынан ыллыы сылдьыбыппыт олораны. Бүгүн өссө улахан хастаабын ыллаан көрүөхпүт. Бигэргэтэн биэрэхэйин. Оннук курдук бу музыканнарбар анаан суруйбут ырыам Антонус Михайлов тылларыгар «Ыл тойуох сэгэриэм» диэн. Ыл-тойук сэгэрим туох баарынан мандардаах оһуор куттугу ыйарынан Хайдах сана киирэн кэлэринэн ханнык тылы тууһа этэринэн Ыл-тойук сэгэрим Отой киргэппэккэ Онон-манан эргиппэккэ Сөбүлэтэ сатаан баҕардыбакка Ыл-тойук сэгэрим Ыл-тойук сэгэрим Ыл-тойук сэгэрим олус судургутук каргыйаҕай турар чуҥку-чуҥкук Таммалата үктэннэрэн тэтимнэхтик сэгэлдьитэ дибдитэн сэргэхтик Ыл-тойук сэгэрим Истиҥник санаа иэйиитин симиктик Саймархай дууһаттан наҕыллыт ыл-тойук сэгэрим Ыл-тойук сэгэрим Ыл-тойук сэгэрим Отой киэргэппэккэ, онон-манан эргиппэккэ, сөбүлэтэ сатаан баҕардыбакка, ыл-тойук сэгэриэм. Ыл-тойук сэгэриэм. Ыл-тойох сэгэрим туох баарынан мандардаах оһуор куттугу ыйарынан. Хайдах сана киирэн кэлэринэн ханнык тылы дууһа этэринэн. Дьэ бэттээх этэтиҥнээх саҥаран иһиттибит. Күндү доҕоттор, дьол курдук. Ыл тойох сэгэриэм. Ыл тойох сэгэриэм. Бүгүн тыыннаах дорҕооҥҥо. Оннук. Күннээ тонна бу кэнники хаалбытырыан туһун эмиэ ыйытыахпын баарабын тиэ айыы оҕото диэн билигин сериал саундтрега буолбутыры. Ити ырыа историятын кэпсии түһэҕин. Аха, ити буллаҕына бу сайын Семен Аманатов диэн мин олус ытыктыыр операторым, фотограф, биһи сериал устан эрэбит онно ырыа ыйаҕын туйан көрдөспүтэ. Ону туох туһунан диэбиппэр ким режиссер Миша Лукачевскай кэпсээбитэ туох туһунан буоларын уонна кыыс хаартыскатын ыыппыта үһү. Ону ол кыыс хаартыскатын көрөн олороммун тута миэхэ хайдара хоһоон онно ырыа үскээн кэлбитэ үһү. Ону кыыска нанаан бастаан ырыа суруйбутум мин. Бастакы иккис куплеттара айыллыбыттара, онтон үһүс, төрдүс куплеттара сатаан айыллыбакка сыппыттара. Ону бу Яна Байгожаева көмөлөһөн ырыа буолан тахсыбыта. Уонна билигин таһаарбыппытыгар дьон олус сөбүлээн истэ сылдьарыттан наһаа үөрэбин. Ити анаан киинэҕэ диэн бастакы инник буоллаҕа дии, эйиэхэ эбэтэр ханна көрбүт киинэ өссө Ата анаан-минээн диэн хатанара аҕыйах буолааччы. Көрдүүллэрэ Һин көрдүүллэр, онно били боробулаан көрөҕүн, хатаммата хатаммат диэн тута этэҕин. Хороҕор хатаннаана тута хатанар. Хатаммата олох хатаммат диэбит курдук. Буолааччы. Саҥа айымньылары оттон биһиги эйигиттэн өссө даҕаны күүтэбит. Оннуттан кэлэр. Бу Кэлиэхпит, кэлэр. кэнсиэриҥ, айар кэнсиэриҥ, бэйэҥ сольнай кэнсиэриҥ хайаан даҕаны үрдүк таһымҥа ааһыа диэн биһиги эрэнэбит. Онуттан күндү истээччилэрбит, күндү көрөөччүлэрбит кулун тутар алтыс-сэттис күннэригэр буолар бу дьоро киэһэни куоттарымаарыҥ. Кэлээриҥ истээриҥ бу ырыалар даҕаны уонна өссө атын элбэх үгүс ырыа ылланыаҕа. Күннэ эйиэхэ махтал буоллун. Аныгыскы Айар үлэҥ табылыннын ситиһиини. Аныгыскы көрсүөххэ диэри.